Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya video si yo tongnai rao no skangther wo khaphang khakchangmo yaphai ou, akhe tini yo ang nrao joto no sirimchumo khe bo sei. Tini no kasal chingnaima, February tal bosi saisi ni bosi kholpheh thamma wo chini bubagra, akhe taoh mungha bini mmung khe Pradyot Kishore Debbarma hing yagphi ou. Bung ro Naisingpara wo bung phai ye, ro ni mma-mpha takhu mkhu bai khe malai phai nai. Are ong ba panda wo je sasu khupor mai ye, khupor mai sloh slang tongnai bai, khnapri pra khna slu slang ye tongnai rao, nrao sisouh ya nuhsouh ya nam sing khe, uaingsouh ye nrao phai ye naiphai mai ou. Tini yo no bung ro wo souhphai nai ba ye, bung tma bai phai nai hing khe bung helicopter bai khe no bung phai nai. Miya khe phuh wo nokha sasnima wo je bung landing ongmo, je bung kláiphaimo zaga, aboro wo no bung kláiphai nai hing ye chung taoh wo jora wo le khupor mai sa ou. Are ong ba panda wo nrao je thing zaga je zaga wo tong pho, raja msu no nai mchu khe, bubagra bai malai mchu khe, bini khorang khna mchu khe, ro Naisingpara, Dasda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura, 60 constituency yo phai ye malai phai mai ou hing ye nrao joto no siri phi ou, nrao joto no sa ye khnari phi mi sei. Khakchang ha nrao joto YouTube channel bo nai ye tongnai rao no.